Oma esimene võit on kirjas tabelis ja veel kodus Kalev Cramo vastu, et väga magus. Kuigi noh, mängupilt eriti rünnaku poole pealt jättis natukene soovida, aga kaitses olime enamus ajast ikkagi tublid ja tegime nii, nagu oli kokku lepitud, et kindlasti müts maha poiste, et väga raske mäng ja põhimehed kandsid väga, väga suurt rolli, et tublid ja homme puhkame, ennast peal jääb töödas.